Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 20 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 34 te leh 36 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ lehˬ, awˬ to ve kawˆ faiˇ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve mehˆ shiˍ maˇ daꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ to hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ g'euˆ lehˬ, naˆ hoꞈ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo naˆ hoꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ hk'a biˇ cawˬ ve k'o, kawˆ faiˇ awˬ g'euˆ nawˬ htaꞈ ba laˇ ve hk'e, nawˬ awˬ to hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ ba leh cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˇ mawˬ puiˉ ve chaw laˇ. Zuhꞈ muiˉ k'a pawehˇ te-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haˍ jaˇ ceˇ. Maˇ mawˬ pawehˇ te-a ve chaw htaꞈ k'awꞈ beˆ maˍ piˇ tuˬ kaꞈ te haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, zuhꞈ muiˉ k'a tehˬ k'a na ve maˇ heˆ, zuhꞈ muiˉ k'a pawehˇ te-a ve, mehˆ cuˉ-a ve maˇ heˆ, maˇ mawˬ pawehˇ te-a laˇ ve pa taw, yawˇ ve nyi ma shiˍ maˇ hteˇ ve pa taw, mawˬ tuˬ awˬ pon beˆ maˍ tuˬ haˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve htawˇ, yawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, co ha mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve maˇ heˆ ve hk'e le, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ cuˉ k'ai peuˬ ve maˇ heˆ-aˬ. Mehˆ maˇ mawˬ ve htawˇ kaꞈ, mehˆ shiˍ awˬ g'euˆ maˇ g'a-o ve htawˇ kaꞈ, hk'aw lonˉ hk'oˆ taˆ-e ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, iˉ kaˆ laweh puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, scientist tehꞈ k'oˆ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ te tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ yehˇ tuˬ ve computer teˇ hpaˍ kaꞈ te tawˆ leh yehˇ g'a ve, chi pa yaꞈ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aw leh mehˆ shiˍ nyiˇ shiˍ chi nyi leh maˇ mawˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ve chaw maˇ heˆ, ceuˬ jaˇ ve chaw. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ mawˬ-a ve kaꞈ, co ha ve mehˆ shiˍ cuˉ-a laˇ k'o, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, maˇ mawˬ pawehˇ te-a laˇ k'o, beˆ maˍ piˇ tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mehˆ shiˍ lehˬ awˬ to ve kawˆ faiˇ hpehꞈ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ g'a tuˬ mehˆ shiˍ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a piˇ tuˬ ve, mehˆ shiˍ nyi leh awˬ to awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ maˇ piˇ k'o, awˬ teˇ to hk'a peu-eˬ naˆ hoꞈ lehˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 47, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ to teˇ to awˬ pon mehˆ shiˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ te yaꞈ laˇ k'o, mehˆ shiˍ k'ehˉ baˬ-oˬ, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ mawˬ-e te leh, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ na nyi ve, yawˇ mehˆ maˇ mawˬ ve chi awˬ pa awˬ e venˇbaˆ pa taw laˇ, yawˇ venˇbaˆ pa taw laˇ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh mehˆ mawˬ tcuh piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ mehˆ mawˬ laˇ ve htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ hkawehˉ leh yoˬ laˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ ca-e ve. Awˬ pa awˬ e kaꞈ teˇ pawˆ Hpaˍriˍsehˇ hui Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ k'awꞈ kawˆ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ tuˉ yawˇ yaˇ yoˬ, mehˆ hk'aˬ hk'e te mawˬ la ve a shu mawˬ tcuh ve ngaˬ hui maˇ shiˍ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ k'awꞈ faˉ leh hpaw-e ve. Yawˇ awˬ to htaꞈ ca na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ponˬ laˬ htaˇ mehˆ maˇ mawˬ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ mehˆ mawˬ la ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu maˇ heˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw maˇ mawˬ puiˉ ve chaw laˇ, mawˬ ve chaw laˇ k'oˆ ve chaw mehˆ shiˍ nyiˇ paˉ cawˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. Co ha ve mehˆ shiˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve co ha ve mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw laˇ, maˇ mawˬ ve chaw laˇ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ tehˆ daꞈ nyi g'a tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw ngaˇ mawˬ cawˬ ve yoˬ. Nyi mawˬ kuiˬ kaꞈ ngaˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˇ ceuˬ ngaˇ heꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ, mehˆ maˇ mawˬ ve chi awˬ pa awˬ e venˇbaˆ laˇ, yawˇ venˇbaˆ laˇ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw mehˆ maˇ mawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, venˇbaˆ htaꞈ pa taw chi hk'e g'a hkanˍ ve tehꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui maˍ ve hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te nyi mawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na k'o, G'uiˬsha ciˍ yanˍ k'oˆ lehˬ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 27, 28 maˇ k'oˆ, Iˉsaˍyaˆ ka naˉ 56 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'oˆ taˍ ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve yawˇ hui dawˇ ve chi, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve k'o chi, venˇbaˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ ceh tiˉ dawˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha jawꞈ maˍ piˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ ceh tiˉ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, chi ve lehˬ, yawˇ ve venˇbaˆ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ pa awˬ e venˇbaˆ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui laꞈ naw juˆ leh k'oˆ chehˇ naˇ, venˇbaˆ cawˬ leh chi hk'e k'ai ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo pfuhˇ baˬ taˉ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma awˬ pon le? G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ tehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ htaˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw laˇ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw laˇ ceh ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ htaˇ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi mawˬ puiˉ leh, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ meh. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ chaw hui hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te nyi mawˬ le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Chaw oˇ ve hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, shinˉ nyi htaˇ yawˇ maˇ ce maˇ ka tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, chi hk'e ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh te g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ mehˆ jeꞈ nehˆ k'ehˉ shehˍ piˇ leh, Shiˉloꞈ g'uiˬ po lo ca tsuhˇ baˬ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˆ mawˬ la ve htaꞈ pa taw, chi hk'e te ve chi shinˉ nyi hpehꞈ leh, oˇ shinˉ nyi htaˇ chi hk'e te ve chi G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw te ve maˇ heˆ taˍ tehꞈ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'euˆ g'a mawˬ ve, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ ve teˇ nyi le lawˬ caˇ chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ pa taw mehˆ hk'a dehꞈ dehꞈ mawˬ leh te to chehˇ-oˬ ve mawˬ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ maˇ dawˇ leh, chaw htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ceh dawˇ nyi chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ chi, chi hk'e te ca nyi mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, daꞈ ve te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ chiˇ mvuh. Yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ le, venˇbaˆ ca puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to daꞈ ve maˇ te puiˉ, yaꞈ hk'aˇ shu daꞈ ve te laˇ k'o, chi hk'e k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ puiˉ ve chaw Hpaˍriˍsehˇ leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve nyi mawˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Nyi ma teˇ maˬ k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ te leh g'aꞈ ca ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh k'ehˉ g'awehˆ leh g'aꞈ hpfuhˆ ve chaw hpehꞈ ve. Daꞈ ve mawˬ ve kaꞈ daꞈ ve maˇ k'oˆ leh, daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ ceh nyi mawˬ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ g'aꞈ k'ehˉ g'awehˆ ve chaw teˇ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hui chi awˬ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ shinˉ nyi hpehꞈ ve. Shinˉ nyi k'o, chi teꞈ chiˉ kanˉ maˇ g'a te, chaw naˬ kaꞈ maˇ g'a gu na-e k'oˆ ve awˬ liˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi, shinˉ nyi lehˬ, chaw yaˇ awˬ pon daꞈ tuˬ te ve awˬ nyi yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, paw la kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve, haꞈ pehnˇ ve hk'aw gu na-e piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chaw haꞈ pehnˇ ve nyi ma aꞈ kehˉ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ-a, awˬ liˇ te ve, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve chi yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve. Awˬ maˬ teˇ maˬ Yuˇdaꞈ chaw leh Hpaˍriˍsehˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ chi, awˬ tehˬ awˬ na ve cawˇ ve shaˉ hkiˆ aꞈ kehˉ, maˇ cawˇ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ g'aꞈ ca ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ chaw chi teˇ g'aˇ a shu yaˇ le, awˬ pa awˬ e htaꞈ g'aꞈ ca ve. Awˬ pa awˬ e k'o yawˇ hui yawˇ yaˇ yoˬ. Paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ kawˆ ve pa taw a shu gu na-e piˇ naˍ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. K'o hk'a mawˬ ve chaw hk'a peuˬ kaꞈ chi hpaˇ lehˬ paw la kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve chaw yoˬ, chi hkui mehˆ mawˬ ve. Yawˇ awˬ to kaꞈ ngaˬ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ-a ve yoˬ, chi hkui mehˆ mawˬ ve. K'o k'o, mehˆ mawˬ la ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ lawn g'aꞈ ca leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, shinˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi chaw naˬ chi htaꞈ gu na-e ve shinˉ nyi htaꞈ te yaꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aꞈ ca ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve maˇ heˆ le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ g'aꞈ ca ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hk'aw shi hk'aw lo chehˇ leh, bon lawˬ caˍ leh, Liꞈ hpu g'aw caˍ leh, bon hkawˇ na caˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htawˇ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve te a ve a kaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve, yawˇ awˬ to kaꞈ daꞈ ve maˇ te. Daꞈ ve htaꞈ g'aꞈ ca ve aꞈ kehˉ, maˇ daꞈ ve htaꞈ teˇ g'aˇ hteꞈ k'ehˉ g'awehˆ ca ve, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, awˬ liˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, awˬ liˇ chi hk'e teh pa taw awˬ liˇ g'a cuˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ a te yaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ tehꞈ k'o haꞈ pehnˇ ve a te yaꞈ maˇ hpehꞈ. Haꞈ pehnˇ ve cawˬ k'o awˬ liˇ a yeˇ maˇ uiˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh, awˬ liˇ a awˬ hkuiˉ puiˍ teh la ve leh, hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ ceh g'aꞈ ca ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ k'o leh, co ha hpawˇ mehˆ cuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve daꞈ ve htaꞈ maˇ mawˬ puiˉ ve yoˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw shehˆ moˍ teˇ moˍ chaw mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ le. Mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˇ ve 9 ka naˇ 21 te leh 22 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ pa awˬ e k'awꞈ k'oˆ ve, Chi hpaˇ lehˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve yaˇ paˍ hpehꞈ leh, paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ paˍ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ mehˆ mawˬ la ve htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ shiˍ. Yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ a shu mawˬ la piˇ ve htaꞈ htawˇ ngaˬ huiˉ maˬ maˇ shiˍ. Yawˇ htaꞈ na nyi-oˬ, yawˇ uiˍ la peuˬ. Yawˇ ve awˬ to awˬ lawn yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ ve yaˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ mawˬ la tcuh piˇ pa taw ha lehˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ cawˇ cawˇ a ve kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ve pa taw, ngaˬ hui maˇ shiˍ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ mawˬ ve kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ ve, maˇ huˉ yeˬ haˆ ve awˬ pa awˬ e ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'o k'oˆ k'o, maˇ hkawˇ k'o, yehˬ ngoˬ nawˇ peˆ ne dehꞈ k'oˆ ve naˉ, mawꞈ k'aw hk'aw iˉ kaˆ mehˬ a ve k'o tawˇ yaw maˇ g'a-o naˉ. Ha k'oˆ a nyi k'oˆ maˇ nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ k'oˆ a nyi k'o, ngaˬ tawˇ yaw maˇ hpehꞈ, ngaˬ mawꞈ k'aw hk'aw iˉ kaˆ mehˬ ve, iˉ kaˆ mehˬ ve tawˇ yaw k'o sheˆ ve pa taw, iˉ kaˆ mehˬ leh yaw maˇ g'a k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve mehˆ shiˍ mawˬ leh awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve shiˍ a ve kaꞈ, maˇ k'oˆ maˇ yaw ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, teˇ hpaˍ hpaˍ beuꞈ a laˇ yeuˇ maˇ g'a laˇ k'o, ha k'oˆ htoꞈ ma te nawˬ mawꞈ k'aw hk'e mehˬ ve laˇ k'oˆ ve naˉ ne. Laˇ hoꞈ hkawˇ chi hk'e k'oˆ deˇ puiˉ a le, nawˬ mawꞈ k'aw hk'e mehˬ ve laˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ pa awˬ e kaꞈ oˇ hk'a shuˍ yoˬ. Yawˇ yaˇ mehˆ mawˬ la ve mawˬ leh ha lehˬ jaˇ cawˇ ve kaꞈ, Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ kawˆ ve pa taw teˇ chiˉ maˇ k'oˆ haˆ. Yawˇ k'a uiˍ la-oˬ ve, yawˇ htaꞈ na nyi yawˇ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, oˉ k'oˍ pawˍ ve naˉ, oˉ k'oˍ poˬ ve, oˉ k'oˍ poˬ paweh te ve, maˇ hk'oˆ k'o gaˇ shaˍ ve, yawˇ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ maˇ gaˬ la tuˬ, yawˇ hui awˬ vuiˬ maˇ g'a yuˬ tuˬ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi yawˇ hui hk'oˆ maˇ gaˬ la tuˬ, yawˇ a shu maˇ ca k'oˆ la tuˬ, yawˇ a shu maˇ nyiˇ la tuˬ, yawˇ a shu maˇ baˆ la tuˬ, hpaw-e ve naˉ ne jaw hpaw-e ve, yawˇ k'a uiˍ la ve yawˇ htaꞈ na nyi k'o yawˇ shiˍ ve yawˇ k'o, yawˇ htaꞈ k'oˆ tcuh k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve mawˬ ve shiˍ ve kaꞈ maˇ k'oˆ maˇ yaw ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, mehˆ cuˉ paˍ ve awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ, co ha hpawˇ mehˆ cuˉ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve chaw chi teˇ g'aˇ, yawˇ yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui na nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aˬ hk'e te mawˬ la ve awˬ lawn Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ jeꞈ nehˆ shehˍ laˇ leh, nawˬ ca tsuhˇ baˬ ve teˇ yanˇ mehˆ mawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ka nehˉ 17 gaˬ leh mehˆ cuˉ jaw ve chaw htaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le tehꞈ na nyi htaˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn pon Yeˍsuˆ chi hk'e tcuh laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e tcuh laˇ ve pa taw ca te leh mawˬ la ve k'oˆ ve, nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ chi awˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ la ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ka nehˉ 24 awˬ hk'aw lo hk'e te leh yawˇ hui lehˬ mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ ve leh laˇ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Chaw oˇ ve lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ venˇbaˆ yaˇ leh naˍ maˇ heˆ leh naˍ ngaˬ maˇ shiˍ. Teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ htaˇ ngaˬ mehˆ cuˉ kaꞈ chi beuꞈ mehˆ mawˬ la peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve le? Nawˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te mawˬ la piˇ lawˬ ve le tehꞈ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ ve kaꞈ nawˬ hui maˇ na. Aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ kaˇ gaˇ sheˍ le? Nawˬ hui htawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la gaˇ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ leh, Nawˬ lehˬ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Moˉseˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi hpaˇ hk'aˬ lo laˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw, yawˇ hk'aˬ lo laˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ leh, maˇ shiˍ ve lehˬ anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ yaˇ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve k'o, chaw teˇ g'aˇ ve tawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ kawˬ miˬ yaꞈ htaˇ kaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ paw la htaˇ kaꞈ mehˆ cuˉ taˍ ve chaw htaꞈ shu mehˆ k'awꞈ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ kaˇ jaw. Chaw oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve maˇ heˆ k'o, yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ yawˇ k'awꞈ taˆ la na, G'uiˬsha geh lo laˬ ve chaw maˇ heˆ k'o, te maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ k'o, htaꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ yawˇ mawˬ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Co ha mehˆ mawˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ tawˆ leh g'aw nyi leh, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw mehˆ maˇ mawˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ te laˇ peuˬ ve teˇ taw peuˬ teˇ taw k'oˆ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ yuˬ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ tawˆ, g'aw tawˆ, shaˉ hkiˆ hkanˍ haˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui g'a co ha mehˆ mawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, mehˆ cuˉ paˍ chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, naˆ hoꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la laˇ k'o mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ, naˬ ve chaw kaꞈ na-e la ve yoˬ. Mehˆ cuˉ ve chaw kaꞈ mehˆ mawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo faˉ taˍ ve beh taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ g'euˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'euˆ teˇ ceuˬ tawˆ la leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve mehˆ shiˍ chi ve cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ k'o, ngaˬ hui ve co ha mehˆ cuˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve kaꞈ, chi ve lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ law k'o, chi kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh co ha hpawˇ mehˆ cuˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, co ha mehˆ mawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tcuh gaˇ ve, ngaˬ hui chi maˇ mawˬ pawehˇ te-a ve chaw laˇ, awˬ tehˬ awˬ na maˇ mawˬ-a ve laˇ. Maˇ mawˬ pawehˇ kaꞈ taˇ te loˬ le. Maˇ mawˬ ve chaw kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aˬ ma daꞈ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ mawˬ ve hk'a shuˍ, shu htaꞈ kaꞈ hto piˇ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui huˉ yeˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh tawˇ yaw g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu daꞈ ve hk'aˬ ma te laˇ ve kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ maˇ nyi mawˬ leh venˇbaˆ teˇ k'ehˉ g'awehˆ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ mehˆ cuˉ ve Hpaˍriˍsehˇ Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw, maˇ mawˬ pawehˇ kaꞈ taˇ te-a veuˬ, maˇ te-oˬ. Awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ mawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Mawˬ-a ve kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ haˉ leh mawꞈ k'aw hk'ehˇ mehˍ ve hk'e le tawˇ maˇ yaw yaw te chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ leh, mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve naˍ paw g'a kaˇ ve hk'e le, ngaˬ hui mawꞈ k'aw k'awꞈ ngaˉ leh tawˇ yaw tawˆ ve hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mehˆ shiˍ nyiˇ shiˍ piˇ laˇ ve leh mawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha ve mehˆ shiˍ piˇ laˇ ve lehˬ, co ha hpawˇ G'uiˬsha te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, co ha mehˆ shiˍ mawˬ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ. Co ha mehˆ shiˍ awˬ g'euˆ ba leh teˇ to hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, naˆ hoꞈ ve mehˆ shiˍ nyi maˇ mawˬ g'a ve zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ beuˬ hk'a peuˬ htaꞈ g'a ponˬ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ to ve mehˆ shiˍ mawˬ ve aꞈ kehˉ co ha ve mehˆ shiˍ mawˬ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ to ve mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve mehˆ cuˉ ve aꞈ kehˉ co ha ve mehˆ shiˍ maˇ g'a cuˇ e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ co ha ve mehˆ shiˍ kaꞈ, awˬ to ve mehˆ shiˍ kaꞈ mawˬ taˍ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ tawˆ yaw tawˆ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui mehˆ shiˍ kaꞈ cuˉ taˍ leh co ha ve mehˆ cuˉ ve chaw hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Co ha mehˆ mawˬ ve chaw, awˬ to mehˆ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ shiˍ nyi paˉ cawˬ kaꞈ mehˆ shiˍ maˇ mawˬ puiˉ ve chaw hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve co ha htaꞈ, co ha ve mehˆ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha hpaw piˇ ve pa taw, awˬ to ve mehˆ shiˍ ceh cuˇ leh co ha ve mehˆ shiˍ hpaw taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'o uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, mehˆ shiˍ maˇ mawˬ ve htawˇ, co ha mehˆ mawˬ leh a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve liꞈ henˇ cuˇ yehˬ hpaw leh a shaꞈ hu ve kanˉ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, mawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a shoˉ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, huˉ yeˬ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ gu taˍ ve dawˇ law ve kanˉ cawˬ ve hk'e, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htawˇ, a naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw g'a naˬ gawˬ chehˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'a caˇ g'a juˇ g'a yehˇ g'a shehˍ g'a hehˉ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha gu na-e laˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te leh G'uiˬsha ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ nyi mawˬ g'a-o ve chaw teˇ hpaˍ, hk'aˬ ma k'oˆ maˍ yawˇ maˬ kaꞈ yawˇ hui ve hpu shi htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, yawˇ hui ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma co ha htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve g'a chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la ve hk'e hpehꞈ htawˇ, caˬ g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e, chi g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e teˇ hkui ceh toꞈ taˉ leh leh k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ geu hk'a leh tcuhˆ yeˬ taˍ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve maˇ k'oˆ, g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve, chaw mawˇ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha, caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ kaꞈ nyi ma hk'aw dawˆ e gaˇ e maˇ cawˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve pa taw dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve hk'a shuˍ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ma pfuhˇ chehˇ ve hk'e le, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ i ve htaꞈ tanˬ leh cuˇ yiˍ ca chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui ca uˉ peunˍ maˇ g'a. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve hkui piˍ htaꞈ ngaˬ hui ca beˆ maˍ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ hu dawˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ ve, kanˉ g'a te ve, g'a toˇ g'a yiˬ, g'a k'ai g'a laˬ ve, g'a dawˇ nyi ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw, te yaꞈ te hpiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ, caˇ paˍ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Tuꞈ hkaˇ ha g'awˇ ve g'a hpuˇ htawˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ chehˇ, caˇ paˍ htaꞈ maˇ kawˆ. Tuꞈ hkaˇ ha g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ maˇ kawˆ. Yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, sheh k'ai chehˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'a baˬ kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha awˬ pon ka te chehˇ htaˇ, caˇ paˍ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ miˬ tawˇ kuiˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ g'a hpaˇ htawˇ, yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, hk'a peu-eˬ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha lehˬ haꞈ shaˉ chehˇ, caˇ paˍ htaꞈ ngaˬ maˇ kawˆ. Tuꞈ hkaˇ ha g'awˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ htawˇ, ngaˬ maˇ kawˆ. Yawˇ laꞈ sheh ngaˬ htaꞈ bawˆ taˍ leh, sheh k'ai chehˇ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'a baˬ kuiˬ, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ve pa taw, caˇ paˍ htaꞈ kawˆ tuˬ maˇ loˍ. Suh ve a g'uiˬ ha lawˬ hk'oˆ hk'aw, ngaˬ g'a k'ai htawˇ maˇ kawˆ yaˇ. Yawˇ laꞈ sheh ngaˬ